linii wystartował jako pierwszy, za chwilę będziemy mieli na mecie. Sprint o godzinie 10 ruszyło, no i teraz także ruszyło już, albo rusza właśnie dystans mega. A dystans mega to 1,5 kilometra na oczywiście jeziorze, czyli pływanie 40 km, 10 km biegu. Tak też wyglądają te nasze dystanse, tak też wygląda nasza zabawa. No i oczywiście cały czas zachęcamy Państwa, pojawiają się tu już widzę także najmłodsi do tego, żeby w naszym biurze zawodów zapisywać się także na te właśnie ciekawe dystanse, jeżeli chodzi o biegi dla najmłodszych. Mega. Tutaj dwa dystanse dla tych mniejszych i dla tych trochę większych. Oczywiście do godziny 14 biuro zawodów w tym temacie jest otwarte, 14:15 właśnie będziemy ruszać także jeżeli chodzi o te biegi dla najmłodszych, czyli każdy dzieciak, każdy nasz młody zawodnik otrzyma oczywiście nagrodę. Meta już się szykuje, po dosłownie za chwilkę, parę minut najbliżej będziemy mieli pierwszego zawodnika, a najprawdopodobniej zawodniczkę na mecie. Numerek na przód.